tej kev sib dleev tsis yog kev phem kev qas. Peb ua neeg nyob thaum txug caij lawm ces yeej yuav tsum sib dleev. Yog li kev sib dleev nws yeej muaj qhov zoo hab. Hnub no kuv ob nplooj sab kuv yuav lug tham txug tsib qhov zoo ntawm kev sib dleev txhua txhua mo. Qhov ib, kev sib dleev yuav muaj kev sib hum xeeb ntawm khub nkauj nraug los yog khub nam txiv. Khub nkauj nraug los yog khub nam txiv txawm yuav muaj kev sib cav sib ceg, muaj kev tsis sib hum xeeb ntau npaum caag los xij, tsuas yog mo nuav ob leeg tseem lug pw huv txaj ua ke, muaj kev sib dleev taag lawm, pig kig kaj ntug ces yuav muaj kev sib hum xeeb, muaj kev thaj yeeb, muaj kev zoo sab nyob luag ntxhi tawm tuaj, hab ua rua ob leeg xav nrov qaab khwv noj khwv haus, xav nrov qaab sib hlub dlua. Qhov ob, kev sib dleev yuav ua rua lub plhu tsis txoom tsis caws. Tau muaj kev tshab ntshav tawm lawm lug has tas, yog tug quas puj twg sib dleev txhua txhua mo, tug quas puj hov lub plhu los yog lub ntsej muag yuav mog dlua lub noob nyoog lawm 10 lub xyoo. 50 feem pua ntawm cov es sib dleev le peb plaub thib toj ib vij yuav muaj lub ntsej muag los yog lub noob nyoog zoo le mog dlua tug es ib lub hlis mam le dleev ib thib. Vim has tas nyob rua ntawm tug txiv neej cov dlej los yog peb lug lug Moob has tas cov phev, muaj cov hormone es lug paab rua tug quas puj taab cov es txoom caws ntawm lub ntsej muag ntau tau zoo dlua le koj siv tshuaj kim kim. Qhov thib peb, kev sib dleev ua rua yug tsaug zug zoo. Yog has tas yaav taag lug koj ib txwm xaav has tas qhov koj tsaug zug zoo vim yog koj sib dleev es koj sab, yog koj xaav le hov txhais tau tas yog koj xaav yuam kev lawm. Qhov tseeb tag es ua rua koj tsaug zug zoo, yog vim has tas koj dleev, qhov kev sib dleev ua rua koj tau tso qhov hormone cytokine hab prolactin tawm tuaj. Ob yaam hormone no yuav ua rua koj nov tau has tas ib ce sib ib ce npaum npaas los yog koj phoj qhais lawm ntau ces txhaj le ua rua koj tsaug zug zoo. Qhov thib plaub, kev sib dleev yuav ua rua yug nov qaab kev nyuaj sab, yuav ua rua yug muaj kev kaaj sab. Koj moog hauj lwm ib nub rov qaab lug koj yeej tau ntsib tej teeb meem tau kev nyuaj sab lug rua ntawm koj tug kheej. Tab sis yog mo hov koj tau nrug koj tug hlub pw, meb tau muaj kev hlub lawm, pig kig sawv lug koj yeej nov qaab tej kev nyuaj sab hov tawm taag. Tau muaj ib qho kev tshawb ntshav tawm lug has tas, yog tas ib lub vij los yog ib as thiv koj tau sib dleev le peb plaub zag toj ib thiv, yuav ua rua koj lub plawv dlha pom kab tib hab ua rua koj cov ntshaav dlha zoo zoo. Qhov thib tsib, kev sib dleev ua rua lub khuam xiaj mos maj lees. Ntawm ib tug txiv neej yog tas koj tau nrug quas puj pw taag le los yog pw txhua txhua mo, yuav ua rua koj tau tso koj cov dlej tawm txhua txhua mo, ces kuj zoo ib yaam le koj ntxuav koj tug thoj dlej hov txhua txhua nub txhua mo. Yeej tau muaj ib qho phom ngas vib cais los kev tshawb ntshav tawm lawm lug has tas, tug es nrug quas puj pw ntau dlua 21 thib toj ib hlis, muaj ua kaj pes mab lees ntawm toj luj maj tsawg dlua tug es nrug quas puj pw plaub has tsib thib toj ib lub hlis hov. Tseem muaj ntau ntau yaam es zoo kuv ob nplooj sab yuav coj lug pav coj lug tham. Yog leej twg nkaag lug tshab no na tiv tas peb yuav moog ua ke.